y llinell o gyffyle o'n blaenau'r Merlod fyna. Ar y pen fyna, wylwn ni, dan rhif 231 Ormond Tia Maria, yn eiddo i Mr Sean Bridges. A ni'n gweld Tia Maria wedi cael ei fagu wrth march Tiffwl Moedas ac allan o Tiffwl Tia. Ni wedi siarad lot am Tiffwl. Hyd nawr, mae gwad Tiffwl fi'n credu yn mynd i ddalai llygad i. Mae fe'n batrwn. Bydd Betty'n edrych am a popeth ni wedi trafod yn gynharach o part. Falle bydd hi yn edrych i fod o fewn y poni bach perffaith iddi hi. Mrs Betty French yn ôl y sôn yn dipyn o gymeriad. Odi. Mae'n fenyw ffein, mae'r rhaid gweud. Mae'n fenyw ffein iawn. Mae'n got bach o sport, mae'r rhaid gweud. Os wyt ti'n trafeilu tramor gyda'i, mae'n... Gwmni da. Mae'n gwmni da. Mae'n gwmni da. Falch i weld i'n bihafio yn y cylch heddi. Ac yn gwneud jobi bach daclus. Odi. Fi'n gweld y stiwardiad fyna yn neud i gwaith yn arbennig fel arfer. Tipyn o bwysau arnyn nhw hefyd yn dod i ni'n siŵr a sicrhau bod y gystadleuaeth yn rhedeg yn llyfn. Mae'r cloc wrth gwrs yn erbyn pawb yn dos ac mae angen cadw pethau i fynd yn llyfn. Mae rhaid cadw trefen, os. So mae wedi tynnu, beth wy'n deall, mae wedi tynnu cwpl bach mas o y ponies, mae'n ffefrynned, ynddo fe? A wedi mae yn just gofyn i ryw 10 i gerdded y cylch to, iddi gael cymharu nhw o'r ochr, ynddo fe? Just i gael impresiwn bach diwetha o'r anifeiliaid. A mae'r rhaid gweud, ar ôl popeth ni wedi trafod a siarad amdano Betty bore yma, mae'r patrwn yn iawn. Fi'n credu fi yn deall beth mae Betty yn mynd i edrych am, a bydd e ddim lot o surprise i bobl tu fas y cylch fyd. O ran golwg a gwedd y ceffylau fel maen nhw wedi cael eu paratoi, golwg naturiol, golwg rhydd fel tysen nhw fod ar y mynydd. Bob adran Cymraeg, ie. Dim gormod o waith yn trimo a siafo. Mae'r rhaid bod naturiol. Alli di teidio nhw land yma bach, ond mae'r mwng fod yn rhydd, y cwt yn fod yn naturiol, dim gormod o dynnu blew a torri. Ond fi'n credu mae Betty wedi dewis ar hyn o bryd. Mae yna hwsglymau yn dos yn cael eu paratoi. Ar hyn o bryd, Mary Giles a Martyr Tydfyd Willow Maid sydd wedi dod i'r brig. Dyw'r ribannau ddim wedi cael ei rhoi to. Mae'n credu na fel mae'n disgwyl. Fe fenydd y dosbarth hyn. Gaseg fach wen hyn wrth blaenau falu ac allan o Martyr Tydfil Royal Maid. Mae hi tu flaen i ni. I Miss Mary Giles. Chwarae teg, mae wedi gwneud penderfyniadau yn eitha pendant do. Dim chwarae'n byty fe na, dim chwarae'n byty. Ac ar hyn o bryd yn sefyll yn ail Ormond Tia Maria, o'n i'n trafod hi wrth aros ar y brig yn gynharach. Ond dyna fe, dyna byw berniadu yn dy fe, allu di newid nhw. Unrhyw amser wyt ti moyn fel berniad, nes bod yr cerdyn ar ribannau yn ei dwylo. Oeddi ni'n gweld Hedwyn Prosser, y steward fyna, yn cadw trefen holl bwysig bod hi'n cadw ei amser, wrth gwrs. Cadw popeth yn daclus. Felly mae yna rhibannau, yr hosglymau, trafodaethau rhwng y stewardiad. Ac ni'n gweld Mrs Betty French fyna, y beirniad yn y siaced wen, yn ymuno gyda stewardiad. Dyma bach o drefnu nawr, wy'n siŵr, just i gael numbers ar enillydd. A dyma ni wedi ennill, wrth gwrs, Martyr Tydfil Willow Maid. Wel, dyna ni, enillydd cynta bore di Mawrth yma yn y prif gylch, yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran a'r caseg a'r adfarch, ac llon gyfarchiadau gwresog i Martyr Tydfil Willow Maid yn eiddo i Mary Giles yn derbyn y wobr gynta. Yn derbyn yr ail wedyn ni, Rob? Ie, Ormond Tia Maria. Hon oedd ar y brig am tipyn bach o amser, wrth gwrs, ond ail geithi heddi i Sean Bridges wedi magu wrth march Tiffwl Moedas ac allan o Tiffwyl Tia. Ac yn y trydydd safle, wedi derbyn yr hosglwm felen. Tiffwyl cameo. Mae'r gwad Tiffwyl to a heledd fel o'n i'n siarad. Susan Hayward wrth y march Tiffwyl masgot allan o Dyfed Selida. Ac edrych ar yr un fath i'r brig, Martyr Tydfil Willow Maid yn eiddo i Mary Giles, di fagu gan Mr Kate Driscoll. Yn cyd-fynd gyda beth y ti'n gweld? Berffeth. Ie. Berffeth, odi. Mae'r pen yn bert.
Ond mae'r corff yn iawn, na beth sy'n bwysig. Mae'r part ôl yn gred, mae'r gwddwg yn iawn, pob parch i feti. Wy'n edrych mlaen i weld beth wneith i nawr yn y dosbarthau nesaf. Ydy, mae yna batrwm pendant yn dos gyda'r cynta a'r ail pan ych chi'n gweld nhw lawr y llinell. Does dim dawt os mae yna, mae'r rhai gweud. Felly dyma ni rhosglwm a gwobr cynta bore di Mawrth yn cael ei roi yn yr adran i'r Merlod Mynydd Cymreig i'r caseg wag ar adfarch 4 i 7 oed ac yn derbyn y wobr gynta Mate Tidfil Willow Maid yn eiddo i Mary Giles wedi fagu gan Mr K Driscoll, llon gyfarchiadau gwresog iddyn nhw ac yn amlwg wedi plesio'r beirniad Mrs Elizabeth neu Betty French.